Mic, mic. ¿Cómo se me darían asaditos, eh? Ponte cabrón. ¿Por qué? Porque aquí no hago. Hakuna Matata, aquí llegamos. Para. Aquí está la cabaña que vamos a dormir. La cocina. La otra cama para 4 personas, está bien. Vamos a pescar. Vamos a sacar un pinche tiburón. ¡Trate una campanita! No me quiero cortar con ese hilo. ¿Te lo tiro? Si quieres. No, no te cortas. No, también me corté. Tú te cortaste también. ¿Oh, sí? Sí. No, No, es eso. Lo que pasa es que hay que hacer es así, de aquí, así, así. Mira, aquí, aquí. Ya, la otra vez me corté. Mira, Chicho, que se da. ¿Traes campanitas? Yeah, the bells. Ok, vente pues. Amaneció lloviendo. Como está lloviendo, pues nos toca hacer íbamos a hacer la comida acá afuera, el desayuno. Pero vamos a hacer aquí. Aquí lo vamos a hacer. Ahora sí. Mira, ¿qué tal? ¿Cómo te gusta? Ahí están los huevitos, vamos a hacer chorizo con huevos.
again. We were